Apo kecek Imam Al-Ghazali, masa yang paling lama adalah masa yang telah berlalu, tidak akan terulang lagi selama-lamanya. Tapi masa yang paling dekat adalah kematian, sampai sekarang belum tahu kapan waktunya. Indak bisa dibuek wakatunyo, dek dakek mati ko jo awak. Yo ka mati kito, Ibu. Yo ka mati. Patuiklah ambo caliak sajak tadi bantuak-bantuak urang ka mati yo bantuak e. Kiro iyo, kiro e. Kecek ambo ko anggapan ambo jo, kironyo iyo. Puji dan syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat Allah sangaik banyak dibarikan kapado kito, sahinggo sampai kini kito masih dapek mancaliak dunia. Urang nan tuo dari awak lah banyak nan mati. Iyo. Awak sampai kini kan iduik jo baru. Iyo, urang iduik jo nan tibo kini ko ka. Alhamdulillah, tu nikmat nan paliang gadang kito syukuri. Nan basyukur ko baa? Simpang ampek suko mananti, padang tujuah mangko pinaga. Ubek lakek pinyakik pai, jan sampai lupo jo tukang tawa. Tu basyukur namo e tu. Ko lah cegak panyakik e, suhu ndak disapo e lai. A ko lupo kacang di kulik ko. Salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak-banyak awak salawat ka Nabi, supayo salamaik nanti di ari kiamat. Iyo toh? Awak nan tibo ko rancana iyo ka masuak sarugo ka? Ndak ado baniaik ka masuak narako. Singgah di narako sabanta? Indak. Jadi taruih ka sarugonyo, walaupun tingga nan sumbayang. Taruih ka sarugo. Lah. Ah, nanti ibu bapak ado teori ambo tunjuakan. Kok mangaji awak supayo tak ilang suaro urang nan mangecek, buek mik ko di dalam. Jadi kok maakuak-akuak tangguang na ditutuah dek dareh mik na jadi lalok dah. Ko ado na kawan mota sorang baduo, tatutuik suaro e tu dek mik ko. Jadi nyo mangecek indak tagaduah, urang mandanga kaji indak lo tagaduah. Tu teori e. Iyo toh? Ah, samanana kecek tuanku tadi ka sinan tu mah. Mik ko kana guno e kan itu toh. Ah, kalau di ambo, ambo sabuik e jaleh-jalehnyo. Kan iyo nak? Bo kalau ndak dibaco, tantu ndak tadanga. Oh, mik lai tadanga di atehnyo, Buya. Kito magiah kaji ndak untuak urang di umah doh, Pak. Iyo toh? Awak magiah kaji untuak urang di surau. Ko untuak urang di umah, sudah iko ko urang ko bapikia lai, kana awak pai ka surau nan lai jaleh jo bunyi dari umahnyo, cek. Kan itu, ah. Ako ke depan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, sabalun kaji ditaruihkan, ambo minta maaf ka dakek ibu bapak dahulu. Mano tahu di dalam pangajian ko ado tasingguang parasaan awak dek ambo, atau lunak manuruik ambo kareh juo kecek awak. Agiah ambo maaf dahulu. Baa dek kito nan basamo? Lai diagiah ambo maaf? Ah, tu nan jaleh dulu. Kalau lah kanai maaf anto awak, tantu bakecek awak jo lai. Kok kareh na beko awak lah minta maaf nyo mah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sabanta ambo mintak awak kusuak, tapi tibo di anak-anak baa awak ka bacarito. Sabab kadang-kadang ditagahan bana sabanta tu nan beko, Weh, meboh pulo baliak. Indak dibawo ka surau, anyo dari ketek ko maja, supayo biaso nanti ka surau, kan iyo nak? Ah, jadi jalan kalua kecek ambo tu nan kecek tadi. Kalau lai duo mik, sinan ciek, siko ciek, lai amuah maeboh jo anak-anak ko, insya Allah, suaro tu dimakan dek mikrofon tu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, lah dibaco kaji dek guru kito tadi, kok namuah mengawali atau pembukaan. Kini ari lah jam bara ko? Jam 10 lewat 20. Iyo lai jo amuah mandanga kaji lai. Mano nan lalok beko lai buliah lalok, ndak jadi masalah. Pi nan kawan jan dibawo. Kok ka lalok awak, lalok jo sorang, jan mambawo kawan. Kawan nan jago, kok nampak kawan lalok, jan digaduah. Padian jo inyo lalok. Nyo sakali-kali bisiang ka talingo e, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Jan acok bana sakali-kali. Jadi, memperingati Maulud Nabi atau Maulid Nabi, iko kito selaku umat Islam wajib hukumnyo. Sabab Nabi tu sangat cinto kapado awak. Kemudian dalam memperingati Maulud Nabi, itu sabananyo pahalonyo bukan untuak Nabi, tapi untuak awak. Nan kecek Nabi, "Man azzama maulidi wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Siapa yang membesarkan hari lahirku, wajib aku beri syafaat nanti di hari kiamat. Awak tahun besuak alun tantu ka basuo jo Maulid Nabi lai. Iyo apo indak? Lai wak jamin iduik sampai tahun besuak? Kan indak? Sabab nan paliang dakek mati ko. Tu mangko ndak bisa awak manjamin. Di dalam kitab Ihya Ulumuddin, Imam Al-Ghazali pernah berkata, apo kecek Imam Al-Ghazali, "Masa yang paling lama adalah masa yang telah berlalu, tidak akan terulang lagi selama-lamanya. Tapi masa yang paling dekat adalah kematian, sampai sekarang belum tahu kapan waktunya." Indak bisa dibuek wakatunyo, dek dakek mati ko jo awak. Yo ka mati kito, Ibu? Yo ka mati? Patuiklah ambo caliak sajak tadi bantuak-bantuak urang ka mati yo bantuak e. Kiro iyo, kiro e. Kecek ambo kok anggapan ambo jo kironyo iyo. Ma bantuak urang ka mati tun? Iyo bantuak kito ko bantuak e. Kok ambo sabuik tando e lai ndak baa? Lai ndak baa? Dicaliak kulik lah banyak nan kanduang, diresek uban lah banyak manabuang, gigi lah banyak nan guguang, mato lah mulai kabua-kabua, nan katuju makan bubua, dibawo duduak lah suko maunjuak-unjuak, lah mangok-angok pintu kubua. Lah banyak nan maunjuak-unjuak, tu lah ampia-ampia tu, Ibu Bapak. Jadi, mano nan maunjuak, taruih jo lah. Ambo bukan managah maunjuak. Ambo mangecekkan tando-tando ka mati. Tu jo sado intinyo tu. Anyo awak bapikia, 9 bulan di dalam kandungan ibu, tampeknyo sangaik sampik, lahia awak ka bumi, ndak ado panek-panek badan awak tibo di dunia ko doh. Iko salapang ko tampek ah, sudah basikatuang maunjua, sudah maunjua baselo, lah taraso panek-panek tubuah, bapikia jo lah awak tu lai. Iyo tak? Buk mati ko ndak tantu nak awak doh. Kadang-kadang ibu-ibu dahulu mati, ambo kudian. Kadang-kadang ambo kudian, ibu-ibu dahulu. Ha. Ka dio nak? Ndak tantu nak awak tu doh. Kemudian kadang-kadang elok jo malam ko nyo. Bisuak pagi lah tibo jo urang maimbauan, ibu nan basanda di suduik tu lah dulu, kecek. Jan dicaliak lo, kecek, ko iyo lo beko. Ko contoh ko nyo ko. Jan dicaliak lo. Ko iyo lo, kecek. A nan kecek awak di surau ko, alun patuik etek tu maningga lai. Malam tadi galak-galak jo jo kami baru. A bato pagi lah maningga jo. Baa ndak patuik eh? Galak eh malam ko, mati eh bisuak. Baa ndak patuik? Nyo nan indak patuik mati malam kini, a bisuak pagi nampak galak-galak di suduik. Tu yo ndak patuik tu doh. Mati eh kini, galak eh bisuak. Lah. Yo ka mati awak. Kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Ko sampai kito lah mati, arato nan banyak ka dibagi urang. Yo. Ko jilbab baru nan babao, ko lai bamasuak dalam kubua bisuak ka. Sipatu tenggi tumik nan babali wakatu alek si anu batang, lai babao masuak kubua. Baju baru lai babao masuak kubua. Kama pai eh? Dikamehan eh dek urang, iyo apo indak? Indak itu jo nan kanai kamehan doh. Kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Ko sampai ibu-ibu dahulu mati, apak-apak diambiaknyo dek urang. Abih lo. Kadang-kadang alun tarakik mati lah eka baru. Lah diansua dek kawan maambiak. Kiro e diambiak dek kawan iduik baliak. Yo, baa caro le pakai yo, kaduo le mangai duik. Ha, tu. Awak ka mati. Tu mangko awak mangaji. Lah. Kemudian apak-apak takah tu lo. Awak lo lepak. Mamuah ibu-ibu jo. Kito iyo lo. Pak, ko ka mamanuang-manuang jo bantuak ko nyo ko. Pi nyo tarang dek ko. Ah, nyo kadang-kadang urang Minang ko angguak anggan geliang amuah. Kan itu nah. Awak takah tu lo, Pak. Alun tadakik mati lai sakik baru. Lah mulai maranggang dunia ko jo awak. Alun mati lai sakik baru. Contoh, awak sakik. Sakik ko ndak mungkin awak bajalan sorang babembiang kama pai. A nan kecek urang rumah ka dakek awak, Pak Jo. Kok di lua jo Ajo lalok baa? Baa mako basuruah Ajo lalok kalua? Iyo ko datang kamanakan, sanak famili ko sagan mancaliak Ajo ka dalam biliak. Jadi di lua jo Ajo lalok. Kalai batua kecek urang rumah tu, yo ndak, Pak? Kalai batua. Walaupun batua nah, Pak, tapi awak lah topor kalua. Iyo batua. Tapi awak lah tibo di lua. Lah maunjua tubuah samalam di lua. Bisuak sore tibo lo urang rumah baliak. Jo, anak awak banyak, tamunyo banyak pulo. Awak caliak Ajo tagaduah jo tidua di siko. Kok di dapua jo Ajo lalok, baa? Ah, jadi kecek awak lai mak dakek jo kamar mandi. Kok ka diopor jo sakali lai, Pak? Ka dalam kandang ayam awak tidua lai, Pak. Sabab umah nan paliang kudian dapua ko. Cubolah bayangan. Awak nan mambuek rumah, awak nan indak bisa tidua jo rumah. Maranggang rumah gagah, maranggang urang banyak, maranggang andai tolan, sia nan indak maranggang jo awak, zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo ndak ado ranggangnyo jo awak, Bapak. Sadang sanang kito dengan Allah, sadang sakik kito dengan Allah. Ko kawan nan ka dipakawan samaso iduik ko. Duduak dengan wujuik Allah, bagarak dengan garak Allah dalam kalimah la ilaha illallah. Kalau ndak, picayolah, kecewa kito mati nanti. Tapi kalau lah jo Allah awak, baa neh, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jam bara ari? Lai amuah jo lai? Lai amuah jo lai? Ah. Ijam mati nan macaliak tu, tu ijam 9 ari. Jadi Nabi Muhammad ko mulia. Apolagi memperingati Maulid Nabi. Di dalam kitab Awasyi Syarwani ala Tuhfatil Muhtaj, Hasyiah Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haitami, Syarah Al-Imam An-Nawawi. Di dalam kitab itu diterangkan, "Inna afdalal lailati lailatul maulidi syarif, summa lailatul qadari, summa lailatul jum'ati, summa lailatul isra'i." Sesungguhnya malam yang sangat mulia adalah malam Maulid Nabi. Kemudian baru malam Lailatul Qadar, kemudian baru malam Jumat, baru malam Isra. Padahal malam Lailatul Qadar tu lah dijamin dek Allah dalam Quran, "Lailatul Qadari khairum min alfi syahr." Kan iyo ndak? Malam Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan. Lah dijamin dek Allah dalam Quran. Walaupun seperti itu, lebih mulia lagi malam Maulid Nabi. Hal ini dijawab oleh Al-Imam Syekh Abdul Salam dalam kitabnya Al-Mawahib Al-Laduniyah. Apo kato baliau? Ado tigo alasannyo lebih mulia lagi malam Maulid Nabi. Yang pertama, malam Lailatul Qadar turunnya malaikat. Tapi malam Maulid Nabi, lahirnya Nabi Muhammad. Di dalam hadis kudusi Allah berfirman, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqatul alam." Jikalau tidak karena engkau, kalau tidak karena engkau ya Muhammad, tidak aku jadikan alam ini. Jadi jo malaikat-malaikat tu ndak ka dibuek dek Allah doh, andaikan ndak ado Nabi Muhammad. Nan kaduo, malam Lailatul Qadar, anugerah Allah untuk Nabi Muhammad. Sedangkan malam Maulid Nabi, urang yang dianugerah itu bana nan ka lahia. Jadi, tanpa ada Maulid Nabi, tidak akan terjadi malam Lailatul Qadar. Yang ketiga, malam Lailatul Qadar, rahmat Allah untuk umat Nabi Muhammad. Sedangkan malam Maulid Nabi, rahmat Allah bagi semesta alam. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utus engkau, ya Muhammad, kecuali rahmat sekalian alam. Tu kelebihannyo. Jadi, Pak, Bu, Bu, lai nampak jo ambo lai? Lai nampak jo ambo lai? Ciek, duo. Cubo caliak nah dulu. Ha, ama. Mano sabana? Di muko duo, di balakang ciek. Sia surang lai kati tu. Lai nampak ambo? Ciek, duo. Lai nampak jo ciek baru? Berarti masih nyalang jo awak baru tu. Taruih, kok lai namuah orang kafir memperingati Maulid Nabi ko, ado juo baru dapek pahalo. Urang kafir. Contoh sia? Abu Lahab. Abu Lahab musuah nan nomor satu dek Nabi Muhammad. Yang paling sering melontarkan tahi onta ke rumah Nabi. Yang akan memberi hadiah 100 onta, kok ado urang nan bisa mambunuah Nabi. Itu Abu Lahab. Tapi satiok ari Senin di dalam narako Jahim, dapek dek inyo keringanan hukum. Kenapa seperti itu? Karano inyo gembira manyambuik kelahiran Nabi. Inyo merdekakan budaknyo Suwaibatul Aslamiyah. "Anti hurun, kamu merdeka, tolong susuan anak ambo lah lahia ko ah." Tu ka gadang ati Abu Lahab. Ado jo keringanan hukum baru. Sebagaimana Al-Hafiz Samsuddin Muhammad bin Nasiruddin Ad-Dimasyqi, baliau pernah berkata, apa kata beliau? "Iza kana aza kafiran ja'a zammuhu bi tabbat yadahu fil jahimi mukhallada. Utiya annahu fi yaumil itsnaini daima yukhaffafu anhu li sururi bi Ahmada." Jaleh-jaleh Abu Lahab, orang kafir, dicaci maki oleh Allah dengan firman-Nya, "Bi tabbat yadahu fil jahimi mukhallada." Celaka dua tangan Abu Lahab, dia kekal di dalam neraka jahim. Tapi baa, utiya annahu fi yaumil itsnaini daima, khusus setiap hari Senin diberikan kepadanya, yukhaffafu anhu li sururi bi Ahmada, diringankan azabnya karena dia gembira menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baa ringan azab, eh? Satiok masuak ari Sanayan, kalua aia di celah jarinyo. Nyo minum aia ko tadi, ndak taraso dek Abu Lahab angek narako lai. Kalua dari narako ndak buliah, karano wak e kapia. Inyo kaka di narako. Tapi karano memuliakan ari lahir Nabi, satiok ari Sanayan kalua aia di celah jari. Diminum aia ko tadi, ndak taraso lai angek narako. Abih Senin masuak Salasa, kariang aia ko tadi, marawuang baliak manangih kanai makan dek api narako. Tibo Sanayan, kalua lo aia ko baliak, ndak taraso lo narako doh mambakainyo. Jadi, ko dapek di Abu Lahab ko, Pak, Sanayan jo ari ne. Jan sato ari nan lain. Dek karano baa, awak samaso di ateh dunia, karengkang, malawan, ndak mamikian iduik ka mati. Abakah? Jadi, dek awak samaso iduik ko dipikian, gagal manjadi calon bupati ndak baa doh, bisa diulang baliak. Gagal manjadi calon DPR ndak baa doh, ulang baliak. Tapi kalau gagal caro mati, nan ulang ndak ado lai, Pak. Jatah iduik sakalinyo. Kok gagal dalam nan sakali ko, maratok mayik di dalam kubua mamikiakan untuang parasaian, samaso di ateh dunia indak mangana iduik ka mati. Kini nasi lah manjadi bubua, baa caro ka mambaliaknyo ka nasi baliak? Kok kayo bana baliak ka bumi, tubuah lah bantuak binatang, badan lah babulu. Ndak ka mungkin awak mangaji lai. Iyo toh? Atau ado di siko kini ndak? Ha? Nan lah baliak mati tu lai ado siko? Ka mati nan adonyo nan mati? Alun lai. Iyo toh? Tapi ambo patang ko caramah di Parawang malam patang, Pakanbaru, ado nan ampia mati. Sadang ambo bacaramah, pingsan, jatuah di ateh kurisi. Diangkek dek urang. Sudah ambo bacaramah, ambo tanyo, "Baa, lai iduik jo lai, Buya?" "Oh, lai jo." Ampia tu ah. Kan dicaliak ne ka urang banyak. Alun mati lai, pingsan baru, ndak pandai awak mauruih awak sorang lai. Apo lagi mati? Iyo toh? Kini basyukurlah awak masih pandai malakek baju sorang. Suatu saat nanti baju awak ka dipakaian urang, banamo kain kapan. Masih pandai mandi sorang, suatu saat nanti kito ka dimandian urang. Iyo apo indak? Jan cameh nah lah ibuk bapak, nan jatah mati dapek pambagian sakali sorang. Kuadoh lo nan cameh, batua urang ka urangnyo nan baimbau awak alun jo lai. Aja rusuah. Nan pambagian dibagi rato. Lai kullu nafsin zaikatul maut. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi baa, dek karano kito ka mati, itu mangko sampai awak diperingati Maulid Nabi, mudah-mudahan batambah keyakinan awak kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan itu nan dimintak dek awak. Karano Nabi tu nan sangaik istimewa. Anak bungsu kakak dari nan tuo, anak tongga baradiak banyak, tu nan baliau. Ladoh di, a namo ko, Koto, a namo, eh? Koto Tinggi. Alai adoh di Koto Tinggi ko takah itu. Anak bungsu kakak dari nan tuo. Anak tongga baradiak banyak. Lah ado lahia di siko? Oh, samo di kampuang ambo tu nyo tu. Kampuang ambo yo alun lai. Nan ado anak tongga ndak baradiak kakaknyo. Baa anak tongga baradiak banyak, bukan barabah nan makan padi, antah barabah makan sikaduduak, bukan di Makkah Muhammad bari, antah ko jangan kito samo duduak. Baa caro duduak e? Elok-elok mambalah buluah, dalam buluah pandan baduri, elok-elok mamanang tubuah, dalam tubuah insan badiri. Kok lai tahu kito nan badiri di dalam diri, barati lah kito amalkan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Barang siapo kenal akan dirinyo, mako sungguahnyo orang itu kenal akan Tuhannyo. Kok tahu kito dek diri, tahu kito dek Tuhan. Kalau tahu kito dek Tuhan, simpang Rambai ka Sungai Rotan, kurang saketek dari sakilo. Kalau lai tahu kito dek Tuhan, alun digesek alah taraso. Ayo rancak awak tahu dek Tuhan. Jadi, dek awak ko nan dipareso dalam diri. Karano baa, harus awak dulu tibo sabalun dijapuik, datang sabalun diimbau. Di siko kito mangaji. Anak bungsu kakak dari nan tuo, baa bungsunyo baliau nabi nan tarakhir. Tapi kakak dari nan tuo, sia nan paliang tuo? Nabi Adam. Baa kakak e? Di dalam kitab Madarijus Su'ud, Rasulullah pernah bersabda, a nan kecek Nabi, "Kuntu nuran baina yadayillahi ta'ala, qabla an yakhluqa Adam bi alfai am." Ada aku ini nur di hadapan Allah sebelum Adam jadi 2000 tahun. Alun dibuek Adam ambo lah sudah, tapi nur samato-mato terletak di sudut arasnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kampo tanah Adam jadi. A nan kecek Nabi, "Lamma khalaqallahu ta'ala Adam, alqa zalikan nura fi tinatih." Takalo Adam dijadikan Allah dari tanah, Allah jatuhkan nur itu ka dakek tanah ka jadi Adam, manompanglah ambo di tanah ko tadi. Diambiak sakalian tanah, sabagaimano warna kulik kito kini. Ado nan tanah kuniang, tu mangko ado bantuak kito nan kuniang. Ado tanah nan agak babintiak-bintiak, tu nan di panau ge namo e. Tu nan bintiak-bintiak putiah tanah e. Ado tanah, tanah itam, tu nan itam pundam ge warna kulik e. Ado tanah sirah, tu mangko sampai ka sirah-sirah bagai. Ado tanah nan sadang elok, mako matakah ambo ko contoh e. Ha, itu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi baa, lah sudah patuang Adam, dinyatokan dek Allah rahasio Allah, roh Allah ka Adam. Mangko tajalilah nyawa, mambawo sipaik nan tujuah, hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam, di dalam barnamo nyawa. Iduik Adam ko tadi, di ma Muhammad? Talatak di limbago Adam, sinan we e manumpang. Ako pamimpin ko. Tolong dipakai dek awak. Tahu di angin nan baseru, tu di ombak nan basabuang, tu di dahan nan ka maimpok, ataupun rantiang ka mancucuak. Tahu di kato nan basilang, tu di bayang kato sampai, sarato eriang dengan gendiang. Balun bakelek alah bakalam, bulan lah sangko 30, alun diliek alah tamakan, raso lah tibo di dalam tubuah. Ko pakai. Jadi baa, dek tubuah Adam nan tuo, kalau dek roh Muhammad ayahnyo. Sabagaimano nan kecek Nabi, "Ana abul arwah wa Adam abul basar." Aku ini bapak sakalian ruh, Adam bapak sakalian manusia. Kalau mangaji tubuah nan kasa dari tanah pulang ka tanah, iyo Adam nan paliang tuo. Tapi mangaji pakaro nyawa, ambo ayahnyo, ambo ayahnyo kecek Muhammad. Anak bungsu, kakak dari nan tuo. Kemudian turun ka bawah, tibo ka dakek sulbi Nabi Nuh. Labiah 7 bulan tsunami, Nabi Nuh ndak baa-baa, karano di dirinyo ado nur yang barnamo Muhammad. Sampai ka bawah, tibo ka dakek sulbi Nabi Ibrahim. Dicampakkan Nabi Ibrahim dek Rajo Numrus ka dalam api, sahalai bulu Ibrahim indak tabaka, karano di dalam tubuahnyo ado nur yang barnamo Muhammad. Jadi, kalau lah mamakai Muhammad, awak dibaka ge ndak jadi masalah doh. Tibo di rumah beko, iduikan kompor gas. Ah, cubo ka tangan tu beko. Oh, ndak pandai awak mangumbalian doh. Ado Allah bapasan ka dakek api. Apa pasan Allah? "Qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hoi api dingin, jadilah angkau panyalamaik Ibrahim. Ah, tolonglah papa tu. Ko doa tahan api ko. Nan babaco sabanta ko. Kok lah dapek itu beko, cuboan. Lah. Kemudian, ah, ndak ambo nan mamatian doh, inyo nan mati sorang nyo. Apa namo itu? Lah. Jadi, dari Ibrahim turun ka bawah, tibo ka dakek sulbi Ismail. Sahari samalam Ibrahim maasah pisau, di waktu wukuf di Padang Arafah, dibaok Ismail ka Mina, nyo dabiah Ismail ko tadi, ciek lubang puri-puri indak putuih doh. Ko nan kaji dipahek mato babiliang, digandam dak basah, dipanggang dak anguih, tahan basi dah buai. Tolong pakai Muhammad. Kok lah dipakai, asah pisau tun. Cuboan. Luko, ubek sorang. Caro amuah inyo nan mamakuaknyo, tu inyo nan maubek. Oh, ndak pandai awak doh, Buya. Ai ko juo apa dulu ah? Wajjahtu wajhiya. Mandi di Lubuak Tarok. Kanai batu ndak baa. Kanai ladiang ndak talok. Ai ko juo lah dulu. Tu den suan-suannyo. Tu pansue tu. Turun ka bawah, jauah, akhirnyo tibo ka sulbi Abdullah. Tibo di sulbi Abdullah, jatuah kapado pamanih jo pakasiah. Ko kaji eh. Seluruh anak gadih Arab kanai ati ka dakek Abdullah tu sado eh. Ndak pakasiah kati tu. Azan dulu mangko kamat, takabia dulu mangko sumayang, bacahayo Nur Muhammad ka langik tabayang-bayang. Indak nan mudo jo kanai ati ka Abdullah doh, Pak, urang tuo bagai. Ndak tahu diuntuang. Lah jaleh tuo panganai ati jo lai. Anak ngenek kanai lo ati eh. Tapi baa, langkah razaki patamuan mauik Allah nan punyo, kironyo Abdullah bajodoh dengan Siti Aminah. Bara karancak anak. Ayah Abdullah artinyo hamba Allah. Induak Aminah artinyo orang dipercayai. Pertemuan antara hamba Allah dengan orang yang bisa dipercayai wajar mendapat anak Muhammad. Sobok namo ayah rancak, namo induak rancak, tantu anak ayo lo. Ko baa ka mambuek namo anak rancak. Namo ayah Buyuang Karuik, namo induak Upiak Karitiang. Adi agiah namo Muhammad Unciang. Lai pakai Muhammad pi ujuang Unciang, sasuai pulo. Sabab undang-undang lah sudah. Kapuyuak samo kapuyuak, kapecong samo kapecong, buruak samo buruak, pesong samo pesong. Ko putiah ayah, putiah induak, insya Allah anak lo putiah lo. Tapi ayah ajo ijau, induak e kulabu, lingkitang bantuak anak e, picayolah. Ha, itu. Ha, jadilah sasuai dibuek dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, taruih kaji ko. Tibo dek Aminah, bapindahanlah ka rahim Aminah dek Abdullah. Nur yang barnamo Muhammad ko. Tibo dek Aminah, hamil Aminah. Abdullah langsuang muram wajah e. Kalau daulu ado cahayo di kaniang Abdullah, kok dicaliak cahayo tun, lupo kapado nan lain, Abdullah jo nan takana. Kini cahayo nan di kaniang tu ndak ado lai. Berarti hakikat rancak bukan Abdullah, tapi nur yang bernamo Muhammad. Tibo ka dakek Siti Aminah. Aminah ndak tantu nyo hamil dah. Tando-tando ndak ado. Kalau di kito ko, ibu-ibu, banyak tando-tando ndak paralu mangicuah nan. Ado nan maludah jo karado e. Siang maludah, malam maludah. Ah, malam diludah age talingo laki e. Ah, kecek suami, batua diludah talingo awak. Awak sabana maludah ka kamar mandi tu nyo jo. Tapi batua talingo awak caliak talingo Ajo tu saroman jo lubang WC, nampak dak? Ah, bayanglah tu, ah. Ah, berang awak ka dakek, Pak, nyo pacik paruik, ah. Nan di dalam kecek. Apo caro lai, Pak? Siku awak lah patah dibuek nyo dipangah lai. Baa ka bangih? Ha. Ado lo nan paliang babayo. Jago di tangah malam, a nan dimintak e ka punduang mudo. Ndak buliah dibali, ndak buliah dimintak, harus ambiak di batang. Ndak buliah lo urang lain mamanjek. Suami ko nek e, alah dapek beko, ndak buliah lo jo tangan mambawa turun, jo gigi nek e. A manjadi awak disuruah tu, Pak. Ka manjadi baruak awak disuruah tu, nak. A bangih awak sangenek beko, anyo pacik paruik, Pak, ako nan di dalam. Taraso dek mutu maangguak e. Macam-macam. Ka iyo ndak? Iyo. Unda taluk mayuah dah. Eh, dek karano awak ndak takah tu bana doh, yo, Bu. Lah iyo doh jo baubah. Tapi ndak takah tu nah doh. Ah, tapi ado pulo. Di rumah suami bangih e. Pai suami berang e. Rumah awak, Pak, bangih e. Pai awak berang e. Ah, tu disabuik santa ko, ah. Berang je. Abah aka tu lai tu. Tu tabaso dijanjang jo awak lalok lai. Pai bana indak, ka rumah bana indak lo. Sadang elok aja. Aminah ndak ado seperti iko doh. Tu kalabihannyo. Jadi, Aminah lah memanusiakan Nabi Muhammad sampai lahia ka bumi. Tu dalam sejarah. Lai hamil 9 bulan takah urang banyak. Tapi nan paruik kampih je nyo. Ndak ado gadang doh. Tu marawi partamo urang badikia. Hamalathu ummuhu Aminah, falam tajid li hamlihi alaman wala thiqala. Wakatu Aminah hamil, ndak panah maraso barek, ndak panah maraso sakik. Barek ndak taraso, sakik pun indak. Baa mako ndak ado barek? Karano nan dikanduangnyo nur nan manompang di limbago Adam. Nur ko ndak mampagadang tampek. Baa mako ibu-ibu gadang paruik? Karano ibu-ibu limbago Adam itu bana nan bakanduang. Samakin gadang limbago, samakin gadang paruik awak. Iko bedanyo. Jadi Nabi Muhammad tu istimewa. Lah, adek awak alhamdulillah. Sampai kini lai tanang pangana awak sayang dan cinta kepada Nabi. Sainggo baa? Ndak bisa awak bakarajo malam kini doh. Dek karano menghadiri acara ko. Itu sebuah bukti cinta kito kapado Nabi. Bukti nan kito pertahankan, ibu bapak, kini lah banyak urang mambidaah-bidaahkan Maulid Nabi ko. Malah mangecek Maulid Nabi haram. Tu ndak paralu kito dangaan tu doh, ibu bapak. Salamo ko ndak basobok kaji tu doh. A kini ko lah tu tibo je, a di ma tasangkuik e sabalun ko. Oh, dibaco dek urang, Maulid Nabi tu kuno. Memang awak iyo ari kuno. Maulid Nabi tu urang dahulu. Iyo batua urang dahulu. Sabab Tuhan awak ndak ado Tuhan baru doh. Nabi awak ndak lo ado nabi baru doh. Kan iyo ndak, ah? Iyo bak nan lamo jo nan dikarajoannyo. Sabab Tuhan e Tuhan lamo. Nabi e nabi lamo, ma ado nan baru. Ako nan manuka-nuka kini ko baa? Lah batuka Tuhan e. Indak Allah Tuhannyo lai. Lah batuka nabinyo. Bo ado lo nan mangaku manjadi nabi, Pak. Ahmad Musaddiq mangaku manjadi nabi, dapek wahyu di Bogor. Di Bogor dapek wahyu, eh. Ado lo di Jawa agamo baru, Jasun. Jawa Sunda. Diangkek manjadi nabi Tugimin. Tugimin nabi, baa lo lah bunyi basalawaik ka Tugimin. Ya Habibi, ya Tugimin. Tempang jo bunyi, eh. Masa Tugimin nabi? Ah, itu. Jadi, dek awak nan basamo, dengan adonyo maulang-ulang kaji, ikolah gunoe dek awak. Cupak dialiah urang pangaleh, jalan dialiah urang paladang, caliak bana dulu jaleh-jaleh, sigi bana dulu maknyo tarang. Karano kito baa, iduik ka mati. Kemudian, kito susunlah hati di antaro kito jo kito. Cari persamaan, lupakan perbedaan. Cari persamaan, lupakan perbedaan. Banyak nan samo, oleh karano nan babeda tu manjadi pacakaan. Banyak nan samo. Ko ado lo bapak mangecek, "Awak sadang sumbayang, Buya." Ado lo urang sumbayang tunjuak manggarik je tagah ko, ah. Ado nan baputa gai. Lai sah sumbayang tu, Buya? Di nan kecek mo nan indak sah bana sumbayang bapak. Manga bapak sadang sumbayang tunjuak urang bacaliak-caliak. Jadi apak ko salah urang jo tahu ko nyo ko. Nan salah inyo ndak tahu doh. Dek awak baa, tolong jo ilmu kito tanggapi. Tolong jo ilmu. Ma nan ilmu? Mazhab nan diakui ampek. Yang pertamo Nu'man bin Sabit, dikenal dengan Imam Hanafi, maningga 150 Hijriah, dikuburkan Kufah, Irak. Yang kedua Malik bin Anas, dikenal dengan Imam Maliki, maningga 179, dikuburkan di Baqi Al-Gharqad, kota Madinah Al-Munawwarah. Yang katigo Muhammad bin Idris As-Syafi'i, dikenal dengan Imam Syafi'i, maningga 204, dikuburkan Fustat, Kahirah, Mesir. Yang keempat Ahmad bin Ambal, dikenal dengan Imam Hambali, maningga 241, dikuburkan Baghdad, Irak. Kaampek-ampeknyo ko diakui dek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi, kito mayoritas, mazhab kito adalah Imam Syafi'i. Baa mangko Syafi'i di awak? Karano ampek mazhab ko, Imam Syafi'i lah nan satu suku dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A sukunyo Quraisy. Jauh sebelum Imam Syafi'i lahir, Nabi telah mangecek tentang Imam Syafi'i ko. Caliak dalam kitab Majmu' Syarah Muhadzab juz 1 halaman 11, Nabi pernah bersabda, a nan kecek Nabi, "Inna alima Quraisyin yamla'u tibaqal ardi ilma." Sesungguhnya ada orang alim daripada suku Quraisy, ilmunya memenuhi pelosok bumi. Ahmad bin Ambal pernah ditanya, "Sia urangnyo itu, Imam? Ilmunya penuh pelosok bumi." Ahmad bin Ambal menjawab, "Siapa lagi kalau bukan guru kita Imam Syafi'i?" Karano Imam Syafi'i ko guru Imam Hambali. Imam Hambali guru Imam Bukhari. Jadi Imam Bukhari baguru kapado Imam Hambali. Imam Hambali berguru kapado Imam Syafi'i. Imam Syafi'i berguru kapado Imam Maliki. Imam Maliki berguru kapado Abu Sinad. Abu Sinad berguru kapado Ahad. Ahad berguru kapado Abu Hurairah. Abu Hurairah berguru ke Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah berguru ka malaikat Jibril. Jibril mandapek wahyu dari Allah, sampaikan kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dek awak nan basamo, ko paralu kito pelok, cari persamaan, lupakan perbedaan. Kalau Syafi'i mazhab awak, asyhadu alla ilaha illallah. Jan diturun-turunan sampai salasai sambayang. Tu Syafi'i tu. Kalau Hanafi, Sudah dinaiak nyo turunan baliak. Asyhadu alla ilaha illallah. Tu Hanafi tu. Kalau Hambali, digariakan talunjuak satiok manyabuik namo Allah. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Salamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tu Hambali tu. Akua. Kalau Maliki, tu nan tadi. Mulai tayatul jo baru, ko main ya. Dono baputa bagai. Sah solat mereka, sah. Kalau mazhabnya Maliki. Yang indak sah, mazhab kito Syafi'i. Tapi dek mancaliak tunjuak urang magarik, awak lah sato pulo. Ako ni indak sah. Jadi kasudahannyo baa? Ikut-ikutan. Iyo toh? Jadi ko lah kaji dulu lah jam 11 ari. Ambo lah labiah sajam mangaji. Mudah-mudahan sapanjang kaji ko, masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik. Boneh naiakkan ka rangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah dek ambo nan batanam. Nan elok baolah pulang, nan buruak campakan. Namuah tacampak nan buruak, tibo di rumah kalian lubang. Masuakan nan buruak tu ka dalam lubang. Indak jo amuah ilang doh, Buya. Apa gadang lubang e, ajo awak-awak ge masuakan ka dalam lubang tu. Insya Allah, tu ilang sadonyo tu. Lah, itulah kaji ambo dulu, ibu bapak. Mudah-mudahan ado berkahnyo. Iyo toh? Sekian dulu dari ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.